Lu katanya kena corona lu. Bukan kena corona. Gue ini kan kagak tahu corona. Yang namanya corona, gejalanya gue kagak tahu. Terus yang namanya gue mau tes, gue mau periksa kan perlu duit. Gue kagak punya duit. Corona mah sebenarnya kan kalau corona ciri-cirinya katanya tuh kita nggak bisa nyium, yang bawa apa namanya kagak bisa, terus lidah mati rasa gitu, kayak orang demam lah, demam tinggi. Nah itu kemarin begitu tuh doh. Lu gitu? Iya, pas gue menyium bini gue, baunya bau terasi. Ya itu mah masih normal lu. Normal ya? Normal. Lah kan lain. Ya lu mau tes biar ini. Ya, gue gak punya duit kan ngomong, gue gak punya duit buat tes. Jangan pakai duit tuh, bego amat pakai duit. Lah, ada caranya. Yang nggak pakai duit nih? Ada. Gampang? Iya. Bagaimana coba? Bentar. Ah, lu cium itu, bawa apaan? Buset. Bau sepiteng. Iya berarti lu normal, negatif lu berarti. Lah, jelek dong negatif. Kagak, zaman sekarang mah, zaman covid, negatif itu malah positif. Lah. Malah kesannya positif. Ya terbalik ya. Nah, ya dunia terbalik ya, Pak. Pantesan nih sekarang mau pada demen negatif. Jadi kacau. Aduh. Emang sih ya kalau zaman covid gini ekonomi kan lagi susah tuh. Pemerintah aja pada ngutang mulu buat covid doang. Oh benar benar. Iya. Iya. Makanya paling enak tuh kalau gitu kayak si Anu kita bisa nggandain uang kayak Dimas Kanjeng. Oh iya iya. Kanjeng Dimas. Yang dulu nggak pernah viral tuh ya. Iya. Yang dari ketek keluar duit ya. Dari kuping. Itu kalau begitu enak kita tuh bisa nggandain uang. Ya. Gue juga bisa. Yang gitu mah. Lu bisa nggandain uang? Lah bisa. Syar'i lagi gue mah. Syar'i maksudnya? Ya kagak musyrik gua. Lain gua tau mah kalau yang gitu-gitu mah musyrik, itu kan dibantuin jin. Duit 100.000 jadi banyak. Kagak, ini sesuai, nggak ngelanggar daripada syariat agama. Lah, lu tahu ya dulu nih asal bulan puasa. Iya. Itu pengurus masjid, pengurus musola pada datang sama gua nggandain duit. Dia buat bayar fitrah, dia buat menyantunin yatim, nyantunin dua apa, pada kemari. Lah yang bener. Lah iya yang bener. Lu mau nyoba? Boleh nih gua nyobain kalau yang syar'i mah. Lah iya. Buat tes ya. Iya. Gak usah banyak-banyak dulu. Ntar kalau kejadian baru dah. Gua mintain duit tetangga gua semua dah. Gua gandain di sini aja. Nih tes 10.000 dulu nih. 10.000? Iya. Keluar kagak jadi berapa biji tuh? Ini ya. Oh lah, wadahnya ini. Lah ini. Oke oke, jadi masukin ini. Ini masukin ya, ini masukin ya. Tuh. Bisa jadi banyak ini. Nang dulu. Jadi 10 kali nih. Kan lumayan kalau 10 kan 100.000, kalau 5 50.000. Pokoknya ini gua jamin 100% jadi banyak. Sip, sip. Jadi. Nah, lu tungguin dulu ya, ngopi dulu. Oke. Mantap nih kalau begini nih. Ini mah ilmu yang udah pernah dibuang, ini mah yang gua udah buang, anak kecil juga bisa. Kanjeng Dimas berarti boleh mungut tuh ya? Boleh mungut itu ya. Nah, sekarang lu yang niup dah nih, jangan gua. Lu aja yang niup sendiri. Tiup. Tiup ya? Tiup. Tiup. Baca bismillah nggak? Terserah dah. Oh, terserah. Terserah. Jadi banyak. Mudahan, mudah-mudahan. Kayak gua buktiin, pengen buktiin. Tetap nih, mantep nih. Banyak nih. Susah banget. Banyak banget susah. Karena susah ya. Masya Allah. Ya, banget susah banget. Tanggapin tangan lu. Boleh, boleh. Hitung ya. Ya. 1 2 3 4. Ini lagi. Kayaknya banyak nih. 5. Nah, lu hitung diri dah tuh ada berapa? 2.000. 4.000, 6.000, 8.000, 10.000. Oh, banyak kan? Iya, ada 5. Ada 5 kan? 5. Iya, itu berarti gua gandain jadi banyak. Lah, gimana sih lu? Tadi gua masukin duit berapa? 1, 10.000. Ya, ini 10.000 juga ya? Jadi 5 kan? Iya ya. Iya, kan yang gua ngomong, gua gandain jadiin banyak. Nah, itu kan banyak, 1 jadi 5. Iya, syar'i juga lu ya. Iya. Masya Allah. Ini mah kagak, nggak dosa begini ya? Ya kagak. Iya. Aduh, sampai bego ini ya. Masya Allah, Masya Allah. Makanya doi. Iya. Kalau mau punya duit mah, ya mau punya duit banyak. Kerja, kerja, kerja tuh. Lah, kalau sekedar kerja mah pemerintah tuh kemarin slogannya kerja, kerja, kerja. Sama monyet juga bisa kerja. Tapi kalau tanpa perencanaan kerja doang jadinya apa? Ngutang, ngutang, ngutang. Itu kan jadinya. Nah, iya. Nah, kita pesan nih sama penonton. Ya, boleh. Ya. Daripada lu pada jadi monyet, Ya. mendingan lu jangan ngutang dah. Jangan Betul. ngutang, jangan kerja. Betul. Mas dulu, mas dulu. Ah.